Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lê. Ră anai gơmơi kiăng mơđung tơlơi ruă ruê kơ met wa ayŏng adơi ană mơnuih plơi pla. Yua tơ anŭn yơh, kơ tơlơi anai gơmơi mơđung mơ̆ng ƀu phrâo anai ôh mơ̆ng hlâo, lu wơ̆t, lu hrơi, lu mông gơmơi mơtă. Anŭn anai ană mơnuih ta hơdip lŏn ala met wa ah, anai ñu ta thâo, tơlơi hơdip kơ ta sŭ pô. Ta ƀuh, kơ bruă ta ngă, ta mưn, arăng čăm ƀing, ta mưn, arăng mă lŏn ala, čư̆ čan ta pô. Samơ̆ yua hơget, ta đuaĭ laih, mơ̆ng čar arăng, ta dŏ mơ̆ng čar arăng laih. Yua hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ dlô ta lĕ dŏ pơmĭn kiăng ngă bruă kơ ayăt Yuan dơ̆ng mơ̆, asâo Yuan dơ̆ng mơ̆. Laih dơ̆ng yua hơget hiư̆m pă kơ bruă ñu ƀu thâo ôh, ñu mlŭk ñu brơi arăng mlŭk mlŭk tơ ñu mơ̆. Ñu blao, lil, ñu kiăng arăng lil tơ ñu mơ̆. Hiư̆m pă tŭ yua kơ tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn anai kâo dŏ pơ Thái anai kâo hmư̆ lu ayŏng adơi arăng ring gah, iâu gah anai ruă ruê. Đa lĕ ñu ruă ruê, ñu lĕ ih lăng ih ƀing arăng ngă YouTube, ƀôdah đi truyền thông anai adih arăng ƀu kiăng ôh ñu. Anŭn anai tơlơi kâo tơña anai abih bang bruă hră ƀơi čih. Luật ƀơi pơdah. Ñu đuaĭ pơ Thái, ñu đuaĭ yua ñu hơget. Truh pơ Mi, truh yua kơ hlơi. Anŭn tơlơi gơmơi ră ruai, abih bang met wa ƀuôn sang ah. Ta hơdip čar Thái abih bang wơ̆t ih dŏ čar Mi, ih mă mơ̆ ih ƀơ̆ng. Ih dŏ pơ Thái ih mă bruă mơ̆ ih tui tloh sang. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng brơi đuaĭ đač ôh. Anŭn ta dŏ arăng iâu, ta đuaĭ ta ƀu kiăng ôh cộng sản, yua hơget arăng pia cộng sản. Cộng sản lĕ ih ƀu brơi ih ngă sa mơta tơlơi hơget ôh. Samơ̆ ih đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Thái ih dŏ ngă cộng sản dơ̆ng mơ̆ hơget tŭ yua. Tơlơi anŭn. Anai ñu lĕ abih bang bruă tơlơi ñu pơhiăp, bruă kơ ñu ngă, ñu lĕ arăng ƀu thâo ôh, gơmơi hmâo anăn, hmâo rup, hmâo pô, thâo plơi ayŏng adơi ƀuôn sang. Hlơi thâo hiăp lĕ kơ hiăp kơ, bruă kơ ai kơ. Ƀu hmâo liên quan ƀơ̆t kơ pô anai pô adih ôh. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi mơdah, tơlơi yet lê ruă ruê ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta. Brơi ih thâo klă, ih pô hlơi. Tơdah ih kiăng ngă asâo Yuan, asâo Yuan. Ih glaĭ pơ Việt Nam ih ngă asâo Yuan. Ih dŏ pơ anai ih ngă asâo Yuan hơget tŭ yua ană ƀiă ih pơ plơi pla adih. Ayŏng adơi amĭ ama ih plơi pla adih hơget tŭ yua anai ih đuaĭ pơ Thái anai. Hơget tŭ yua ih truh pơ Mi. Ih pơmĭn anai čang čê hơnai kơ anai ñu čem ih. Pơ ih tơlơi prăk ih tla prăk sang. Anŭn yơh. Pơ ih tơlơi prăk ih blơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng dram gơnam, brơi pơdê kơtor yơh, ih brơi ƀơ̆ng anai yơh. Samơ̆ dŭng pham ta pơkŏn tơlơi rơngai kơ lŏn čar čư̆ čan ta hiư̆m pă mông anŭn arăng lŏt kơ lĕ danh sách ta hmâo abih mông anŭn ta thâo pơdăp dơ̆ng mơ̆. Yua dah tơm tơlơi ta pơhiăp arăng liu lui abih yơh ră anai met wa ƀuôn sang. Ta pơhiăp tui kâo hă ih anai hiăp nơ̆ rê nơ̆ hă ôh. Kâo thâo wơr, samơ̆ tơlơi pơhiăp pơdah đĭ mơ̆ng phŭk. Mơ̆ng tơlơi pơhing anai lĕ anai ñu ƀu hơgŏm dơ̆ng tah. Anŭn yơh, sa dua dơ̆ng ta hiăp. Ayŏng anai adơi adih, kah pô anai, kah pô adih hơget tŭ yua kơ ta. Tơlơi anŭn yơh tơdơi, ta rơkâo tơlơi pap mơdleh mơ̆n. Đa pơmĭn lĕ ƀuh kâo ngă anai kâo soh, Ơi Adai pap brơi. Ơi Adai ñu soh, Ơi Adai ih soh, Ơi Adai ñu pap brơi. Pơ ih soh ƀơi anăp ană mơnuih hiư̆m pă ta pơmĭn. Anŭn ta đaŏ anŭn hơnai lu kơ ƀuh mơnuih ƀơi lŏn anai, Yuan pia lợi dụng đôč. Tơlơi đaŏ wơ̆t tơlơi krŭ ñu lợi dụng mơ̆n. Sang anŏ ñu dŏ sang krư̆ tơ mơ̆n, tơm čô dŏ sang krư̆ arăng 10 thŭn, đa 20 thŭn dŏ sang krư̆. Sang pơ ñu pô hiư̆m pă ih ƀuh mơ̆, rê pơtač, ƀôdah tơlơi ruă ruê, dŏ kơ krŏm hĭ huĭ arăng thâo, huĭ arăng ƀuh, huĭ arăng pơdjai. Pơ hiư̆m pă huĭ arăng pơdjai, pơ ih dŏ mơ̆ng tơlơi djai pơ, dŏ huĭ kơ tơlơi djai tơ mơ̆n. Ih đuaĭ lĕ anai kiăng nao pơdah bruă lĕ ih dŏ klŏm ban. Ih kiăng nao ruă ruê ƀơi anăp arăng ngă sat lĕ. Pơ ih nao mă tơ gơ̆. Hơget tŭ yua ta đuaĭ. Dah kâo tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kâo ƀu kiăng đuaĭ ôh. Dŏ lŏn čar ta pô adih. Ƀu ƀah asơi huă ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih đom hnưh hmâo. Samơ̆ lĕ asơi huă ñăm ƀơ̆ng guah tlam ta ƀu ƀah ôh. Sang dŏ ta ƀu ƀah lơi. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀu pơmĭn ôh tơlơi anai ta đuaĭ yua hơget lĕ. Ih lăng ih dŭm rơbăn dŭm rơbâo ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta. Truh čar tač rơngiao. Hmâo mơ̆ abih bang ur krao. Lu mơ̆ng tơlơi lợi dụng plư kơ tôn giáo, plư kơ nhân quyền, ƀu yơh, plư về đất đai, lu mơta kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta anai thâo mơdĭč mơda thâo plư đôč. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi. Yua tơlơi ñu lĕ ñu ƀu thâo krăn đơi yơh, ñu ƀơ̆ng nao prăk Yuan, ngă asâo Yuan. Hmư̆ Yuan găn, ih ngă ih găn ih pô anai, găn khă ih pô adih. Ih anăm ngă ah, tơlơi anai anăm hiăp ôh. Ih lĕ kơ ñu, ñu ƀu dưi ƀu nao ƀơi anăp Liên Hợp Quốc ôh, ih ƀuh yơh. Ñu pơmĭn lĕ ñu nao tañ tăm yơh, ñu pơmĭn kơ tih anŭn, ñu ƀu thâo ôh met wa ah. Arăng lợi dụng gơ̆ ƀing anŭn. Mơi thâo lĕ ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh. Kâo grăp hrơi mông kâo dŏ ƀơi rup dơ̆ kâo ƀu thâo. Hăng hlơi ñu liên hệ, pô hlơi čŭp čô hră mơar kơ ñu. Bruă kơ̆t ñu ngă, mơi thâo lah. Anŭn ră anai ta anăm lĕ ôh, ƀô anai ƀuh hmư̆ mă pơhiăp đôč hmư̆ lĕ ñu pơhiăp pơđĭ ƀing ñu pô, ƀlŏr ñu pô, lĕ ƀiă nao, ƀiă nao hmâo nao ôh. Lĕ abih bang bruă arăng mă bruă arăng pơkiaŏ hệ thống. Ih kiăng nao tơ mơ̆, ih luč prăk ih dưi nao. Khă Yuan či djru ih, Yuan ñu djru ih, anŭn ñu djru ih tơlơi pơhiăp. Yuan ñu djru, Yuan ƀu jum ih ôh, cộng sản ih thâo laih, čar tač rơngiao. Arăng ƀu tŭ jum ih ƀu cộng sản, hlơi mă bruă cộng sản arăng ƀu jum ôh. Ih mơ̆ mă. Arăng ƀu jum ôh, yua kơ arăng ƀu jum, arăng thâo, dah tơbiă truh čar Mi, arăng kăn jum lĕ mơ̆. Bruă arăng ñu, anai yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơ mơi yơh lĕ ruă ruê kơ ană ƀôn sang Dega ta hlơi pô ngă asâo Yuan pơ ih arăng. Anăm pơmĭn lĕ kâo ngă asâo Yuan kâo nao truh čar Mi mơ̆ ôh, arăng ƀu jum ôh lah. Khă dah ih nao pơ Mi arăng kăn jum lĕ mơ̆. Yua hơget? Yua dah pơ čar Mi ñu ƀu hmâo cộng sản ôh. Riêng prăk cộng sản pơ Mi dih ñu ƀu hmâo ôh, ñu ƀăng ñu dih. Kơnơ̆ng prăk kơ Yuan Cộng hòa đôč. Lĕ sang jơnum anai sang jơnum dih đôč tŭ jum. Tơdah arăng thâo ih ngă bruă cộng sản. Anŭn anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp pô hlơi mă bruă cộng sản mơ̆ng Thái anai wơ̆t pơ Việt Nam dih mơi či gửi thông tin kơ ñu abih pơ čar rơngiao. Ih sem sem lăng yơh. Nao mơ̆n thơ. Yua anŭn Jrai New Free anai grăp hrơi mông mơđung đĭ tơlơi yet lĕ, ruă ruê, brơi kơ met wa ayŏng ƀôn sang brơi ta pơñen. Tơdah ƀing ih mă bruă djơ̆. Ngă lĕ thâo ngă. Ngă lĕ anăm pơčŭt găp ôh. Tŭ kret gơ̆. Ƀơ̆ng ƀañ anai khŏm ƀơ̆ng bah. Anăm ngă ƀơ̆ng prih prah ƀơi bah anăm gleh mơ̆. Mông găl hrơi lăp arăng pơdah kơ ƀô̆ ta, brơi anŭn rup ta, rup hiăp ta, anăn ta anŭn lĕ gleh yơh ayŏng tơ ƀôn sang. Ih pap, ih lĕ kâo đaŏ, ih dih pap, ană plơi pla pap. Ih dih ñu pap kơ ih, kâo pơ ană plơi pla, ih ngă sat, ñik ñak arăng, ƀôdah kah pô anai, kah pô dih ñu pap ih mă. Hmâo ôh lah. Yua anŭn tơlơi mơi mơdah, tơlơi yet lĕ, ƀu djơ̆ mơi ƀuah, ƀôdah mơi hil met anai, nač kơ adơi dih, kah pô anai ôh. Mơi kiăng abih bang bruă brơi ta, tiar ƀiă tơlơi pơmĭn ta. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kiăng đuaĭ čar Mi ôh, ƀu djơ̆ ta đuaĭ lĕ kiăng nao pơdrŏng sah, ta đuaĭ ta kiăng mă lah, tui kâo pô kâo thâo. Arăng kâo ƀu thâo ôh, tui kâo pô anŭn. Arăng či mă met wa anŭn kâo đuaĭ. Samơ̆ ră anai kâo ƀuh met wa ayŏng tơ ƀôn sang ta lĕ đuaĭ lah anŭn kiăng kâo nao pơ Mi, kiăng kâo hmâo prăk. Abih bang ta hlơi lĕ ƀu kiăng prăk, kiăng prăk sel đôč. Abih bang ta hlơi lĕ ƀu kiăng nao pơ Mi nao sel đôč. Yua kơ ta ƀu dưi dŏ ôh čar anai. Tị nạn anai anŭn yơh. Pơ kơ arăng mă bruă arăng kơ nang pơ anŭn bruă ih pơdah ih hăng UN, pơdah ih hăng tơpul mă bruă hăng ƀing rŏh ih hăng Yuan ih kâo pơdah kah. Pơ ƀu pơdah ôh, pơdah hĭ, huĭ arăng thâo, huĭ arăng hmư̆, huĭ arăng pơdjai, hlâo dêh ih djai laih. Ih dŏ ƀơi anai hlâo dêh ih djai, ƀu ayŏng adơi dŏ pơ Thái anai. Năng mơ̆, ih ƀuh đa djai anai dơr hĭ, đa djai anai čuh hĭ. Mơ̆ng hơdip anai huĭ ƀu mă, huĭ arăng thâo, huĭ arăng ƀuh ƀô̆ ñu. Tơ djai hiư̆m pă, kơ tŭ yua tơlơi hơdip lŏn ala anai. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă ayŏng adơi ƀôn sang abih bang brơi ta mưn, brơi ih ƀuh klă, lĕ abih bang bruă kơ ta ngă, bruă kơ ta pơhiăp. Dah huĭ blao lil tơdŏ čô ta, anăm brơi mơnuih thâo anŭn ta blao anŭn. Tơdah ih rơgơi ih pơdah wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang ta, brơi kơ hmư̆, brơi arăng thâo, brơi arăng djru, dah rơgơi. Pơdah ih pơtô, anăm brơi ôh, anăm pơtô, anăm brơi ană ƀôn sang ta, brơi kơ kơnh djai. Ih djă hơčâo ih yơh, anăm pơtô ih anŭn. Lĕ anăm blao ih anŭn djă hơčâo ih mơ̆n, anăm brơi arăng ôh. Huĭ arăng djai tăm ih. Anŭn yơh tơ ah. Yua anŭn Jrai New Free anŭn lĕ abih bang bruă mơtă ruă ruê. Tơ kơ mơi pô mơi hmâo kơdŭn, ƀu hmâo huĭ dah nao tŭ, kơdŭn tŭ. Mơi hmâo yua hơget lĕ. Tơ ñu mă mơi, mơi hlâo dêh kâo klĕ, mơi klĕ lŏn čar kâo pô. Tơ ƀôdah ñu ƀu mă kâo lĕ hiư̆m pă, kâo nao pơ čar rơngiao dih, mơak mơ̆. Mơ̆ hmâo kơdŭn mơ̆ kơt ôh yua hơget, mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ pơhiăp soh tơlơi phiăn pô, pô dih, pô anai ôh. Pơhiăp anai lĕ yua Yuan mă lŏn ala tŭ juă. Mơi đuaĭ yua kơ Yuan tŭ juă. Mơi kiăng hmâo kơ lŏn ala čar rơngiao, kiă kriê lŏn čar ta pô. Hrăp laih Yuan tŭ djai ơi yă. Hrăp laih Yuan prai ană tring ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn mơi dŏ pơhiăp met wa. Anŭn mông anai hlâo mơjưh mông met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hŏk mă sem lăng. Sĭt nik tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ tŭm num ôh, kâo pơhiăp hlơi pô Yuan yua đa số thành phần ngă bruă kơnuk kơna Yuan, brơi ih thâo răng. Laih dơ̆ng hăng mơ̆ng anai pơ anăp. Pă ta či hiăp, hăng hlơi ta či hiăp, hăng hlơi ta či rơwê. Rơngot ih, rơngot ană čô ih, rơngot kơnung djuai ih, laih rơngot phung sang anŏ ih. Bơni ƀôn sang khăp ih.